Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, leukemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti ubing, yagyon tumanen, inton sumaraw no a check up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawid mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check up. No agkapsot, admitak manen. Ala, irisitaan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alangam tinapuyatan, iho. Ay, di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kayat asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan nalaangan kat kasla na pintas. Ti babaya na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na abagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan ko na. May sakan a doktor. Idinto ta iso katawanan adal. Nagnginamot tenday jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado apagagasan. Bakit? Talaga nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Dahit nga ro ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. No kumasana binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Dayta itatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama, ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan matakayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan kun anakit kita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay, kat no ide kat ingka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingken ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot, no pakitaam iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan ti agbibisin iti kwarta.
Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, inton sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga aramaten na. Iso siguro ang nagbiit ta nakaumay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag, tamakalagipak nga umawag. Angam si kangay. Kanayo na ka makumikom iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito, pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kay kayat mo matan dita, ngam dito Uray si kamat. Kay kayat mo dita, ngam dito Awan ka diti importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makidawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun kamat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko matimadaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa? Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka. Ada ka di manan mo di anak pasamak, nanang? Nakarwar kami ni Diyo ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga min dayta medical center, nanang. Wan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to ka no inton sumangpot da. Kasta kad ay. Ala. Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo May. Ala nga rood. Kastapay, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Dayta nga rod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag kuman nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti maysa pasyente. Wan kano, imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ti schedule na amakimo. Di,
Padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itid ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da, no saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita, kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumata kayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakemo dito yung medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayad ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalinda ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamot emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila. Maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti data. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalamada ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga ruden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkemo na? Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawoy na. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti da iti a medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak matan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tama pa anak mo't iji medical center. Kitak no adu ti agsangpot a pasyente. At da sumungad a pasyente, madlaw a marigrigat. At da nga ta kwarta da kita. At da, mama, imay da kita din, nakabayad naman. Ada siguro kwartada manan, isungay may da. Nalabit akasta, mama. Naka-remedyo na siguro, isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod, ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Agam, ada ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may, madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Sakam agbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay, tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da ited ti sweldo na, makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam, agpawit dayjay, apaman ama ited da ti sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako na yo. Angam, di mo't sana mabali na maitantan ti panagkemo na, madam. Saan ang makemo? No awan pagbayad yo. Ikarimi, madam.
Agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapaw iti anak yo ako na yo. Madam, sana mabali na maitantantike mo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to, no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital, bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yun. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka diti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayag danag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na. Sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod. Kasta ti kayat da. Padasen ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbagak ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akasto'y tirignak. Idi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpaw it. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amunak ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay akita endak. Oh, asino ko mga rudagi jay? Tay soki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing laeng. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas chay ti panang kit-kita na kanyak. May salaang nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang,
Disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kit di agkape. Nuing kagkape. Di ka makaturog. Maturog ka laeng, tadi ka matsagsagitan. Nakitak nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da, no danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan tayo siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot na dito yan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa ilaang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito eh. Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y ti kasta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot diti abroad. Ako ray ka. Anya da ito'y kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito eh? Ha? Saan nga ta apeke dagita? Iso nga imbalang da? Kita akman, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ang maisubli da ito eh. Urayam ano dagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na iti emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin iti medical center. Ay gama, awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asida iti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadag iti adda kwartana. Adamot kit di iti emergency hospital, nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na, ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan, no adamang sapul di ta adolyares di ta nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasanon no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko.
Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga orayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas, tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti pasport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan, tapno makaawid ak mo't iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko ah. Medical center ko naman. Awan ang puso dagijay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wenman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito eh? Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito eh. Nakapangad nga kuan. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito eh. Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko ma. Disikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di kala ko man imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang ter-aramidin nyo? Awan ganas kun kenkwana, mama. Tadi na kayat amaddaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko ma. No agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid ka na din na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakro yan ni tatang. Ni, ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksakro yan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayo nga rudan, nanang. Agreklamo ak no di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpada da nga rod arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Taipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba tapno makita tayo ti anak ni Rafi?
Sapay ko matamasarakan tayo, Papa. Adu da matangdanan amang sapol. Ibagam laeng, nuan niya tinagan, kan pakabigbigan ti ina ti ubing. Ti lugar da, kan dagiti dadakkel na. Dayta itatirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na, kan ti lugar da, Papa? Anya, kayan ayat mo, ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? At dayong baga na idi, ngam nalipatak maten. Sa maysa, saan mi ana pagsaritaan dagita? Kasano nga rod masarakan tayo no kasta? Huwag nga rod. Kasla tayo agbirbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kaya't nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni kaano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaidam mo met. Kayat mo nga agbalinak alo siyang? No way! Di nakngarudan aw awagan. Tanya pa lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumurutak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti bagbagayo ang medical center. Asida ka, anak ko. Di ka unay agda nagkakasta. At danamdamak nga agimbag ti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag da ti ubing. At daman siguro kwartadan. Ha? Kita ti mang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin na ti akin kukoy ti daytoy a medical center. Adoy ti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y daytatam no agasam ti anak ko. Vanessa, kaya't mo asawan. Ti ubing kat anak mo dayta. Gapoy ti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigatak. Kat ita, gapoy ti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Tawan kwarta na. Diyan mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta. Wano ti anak ta? Jack mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbagatin agan ti inakan ama ti ubing. Diyo mat dinamag. Tinamdamagan nyo lang, kat nuad da kwarta, pagbayad may. Saan ka day? Saan mimot ngamin nga mo? Idawan kwarta may. Diyo impay, ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Ti sumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubeng. Ala, asikaswin tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa'y ti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo. Agkakaribusudan ni di emergency room, anak. Wan nga tatang. Naladaw ti panaggunay da. No hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No saan da kumaarupat kwarta? Nasigod ko ma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngamita, kastoy lang ti mapasamakan ko, ana. Ay, nagpakpakasi kami, day. Ngempulaw sa adida kami pinatgan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Ay, sapay la kuma. Tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mustaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madama itan atamtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor.
Ni gayam Rafi ti doktor, kan akin ko iti medical center anang ipananday di ti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday kumakas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipaay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ita. Uray siyak nga ron. Sa baali ti riknak, idi pimanaw da. Isumalagayam akas dya tinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, Vanessa. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki di abroad. Tapno at daigatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo mi ti bukod mo nga anak. Saan ko nga amu akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya tinaramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimaro kag nga rudan ti kasasaad na. Anya ti aramidak, tapno mapakawanak, Vanessa. Numaimbagan ti anak ko. Magunod mo da ita pamakawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga Rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laagbabawi gapo iti napasamak. Ay, jaklamon asawan. Di dakot kayat atamingan gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lako ma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama. Akadaraan da. Ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan? Kasanong amom nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ide awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin anang adda ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Wan. Ngam ita, simang putin ti inana. Iso timang bambantay iti ubing. Idila ang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputa awan pagbayad da? Isu adi na inagasan? Kasta ka di? Kasta nga rod. Katday ti pagbababaw yan ita ni Rafi. Ang sapay lakuma, tama isalbar pa iti ubing. Ayan ti apo ko, Rafi. Kagap-gapok iti ayan na, papa. Umay kayo. Tay tulod kayo, ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnama na. Adda, papa. Makonsensya ak launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nagpaawid iti pasyente no awan pagbayad da? Huwan, papa. Bareng iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. At datayon dito ICU, papa.
Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay ko taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apasamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Na ipaidam ti panakataming ti uping. Agam sapay lakuma ta sumayaatan ti kasasaan. Panagriknak, kat awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta, ngam ti pagrebenak kas, doktor. Mamatiak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunot ko. Anapat patag tibyak ngam ti pirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawiak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkel tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalag. Basta aging baglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknang ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ka nga agimbag ti anak ta. Oh, Diyos ko, daka sa katao. Ngam tulungan na kadi para iti panagimbag ti anak mi. Di kagdanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknang ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman, ngam naladawan. No kumadyak intulok ang nagsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Katnoy kami ti sabali pa'y agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa? Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. Saan kumapay aday ta ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutak. Awanan ti rumbang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsak lakit di maklon. Numapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako, nay. Tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasun tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na. Ulitak-takid daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigundaaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikatadagos ti gurak kada kayo. Husto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi. Nupay kasta. Baliwan tayo manan ti mangrugi. Para iti nasayaat amasakbayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.